Jotono belai belai kheno bisi kwtalno rwgwi paiphlaiya hambai tei chibai tei hamjakmung yapharo. Tini bisi kwtalni paithakni mangpili wngsinai. Sorry, bisi kwchamni paithakni mangpili wngsinai. Tangwi khe horni 12ta ni yagulo kheno 1 second phano lai thangkha khe chwng bisi kwtal 2022 no chwng lamsokna thang tongo. Tei bisi kwtalni salno chwng yapri sena thang tongo. Ao tini to hor phung ai khe kheno sal pakha kheno puilani bisi kwtalni sal wngnai. Aboni bagwi jotono no bisi kwtalno lamsogwi paiphlaiya hambai chobani chibai tei khulumung yapharo. Sana kwlaio, bisi kwtalni jorao, bisini paithakni salo nong thani kok kwcharna muchugo. Tabukni je poristiti wngwi tongmarokno twiwi chini ungklogo kwbangmano omo hai conspiracy wngwi mano ba choli tongwi mano ba chini ungklogo bui khlai mano. Tangwi hinmale norok sai mano Tripura hasteo wngkha kubuni dopha bai chwng praino mwkhang somlai ma tongo. Aboni bagwi chwng sotorko tongthai. Aboni bisingo o kok samani bisingtwi ang obo sana muchugo, thangnai koyek din rogo je chini bororok thwimani belai kheno mar mar thwi tongo. Thwimani abo chwng naikha hwnkhe accident case rok hwnwi chwng nugo normally. Tei kunu kunu jaga rape khaijagwi bwtharjago, kunu kunu jaga attempt to murder khaijago, attempt to rape khaijago, omo hai khe kwbangma chwng thangnai talni simi o talo, bises khai o talo chwng jotono se kwbang kuk nukha. Kajei aboni bagwi ang lukurokno kwcharna muchugo, bisi kwtal wngthung, bisi kwcham je chwng tabuk paithakni salno chwng palai tongo, tinini jora bo wngthung, jotono kisa sotorko tongwi jar jar safety jotono naisigwi bisi kwtalno lamsogwi palaina bagwi hor thukya karwi, hor kuthuk phano sak bayap je tongnairok bai khe, sininai bororok bai khe, kaisa local area o tongwino nijini kami bisingo tongwino nijini nok bidani bisingo tongwino palailaina bagwi. Tangwi hinkhe chwng kwbangma officer rokno chwng kwmajagwi thangkha o koyek dini bisingo. Omo belai kheno chini kha nangna kok, belai kheno chini kaisa uansukjaknai kok. Hinkhe aboni bagwino bises khai je channel, o channel ni bisingtwi, je Tiprasa Times Now ni je channel ni bisingtwi ang obono sana muchugo, joto lukurok, norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, bisi kwtalno chwng hohom dorong khe lamsok lainai, tei belai kheno hambai ma yapharo Tiprasa Times Now ni channel ni je samung tangnai joto adong songno tei boni je authority tongnairokno. Ano tini live kaisa video khaina bagwi request khaima bai ang tini borokni madhyome ang tini live video khaina kaisa sep mankha. Haini bagwi belai kheno hambai yapharo. And teibo sana muchugo, chikon chikon kok phiya ba abo bui khunjuo kaiya hai phano abo khunjuo kaina dorkar. Abo wngkha omo hai chwng thwimani, bises khai je thwimani abo chwng bike accident, hoitoba gari accident wngwi thwi tongo lama lamthun rogo. So aboni ungklogo ek number hwnkha khe chwng chuwak nwngwi, phekjaknai manwi chawi nwngwi chwng malkhung mothormani abo belai kheno chini bagwi chaya. Chwng nogo susto khe tongna dorkar, omo hai jorao chawi nwngwi jotono nogo tongdi, phataro tongkhordi, nijini nokhla bisingono chwng palai khe chanai. Tangwi hinkhe chawi nwngmani yagulo keboni kunu balance kwrwi wngwi thango. Karon a jorao nini sak baithangni abo tei balance kwrwi. A jorao tei kubuni kaisa atma hapjak hai wngwi thango. Abo jotono norok sai mano, kaje norok jotono nwngma chamano control o tondi. Karon Tiprasa jotono nwngnai chanai, phiyaba abono control o limit o jodi chawi nwngwi celebration khaikha hinkhe belai kheno hamnai. Hinkhe Tei kaisa kok sana muchungo, jara chini bwrwi rok, bises khai sikla cherai rok, je sikli bocholok rok, nokni phataro aswk ta ongkhorlai di, tamo hinkhe tabuk jora chaya, jora belai kheno chini chaya, karon chini borokni bwkhak borok sitra rok, sabo abo norok saimano, borok sitra sabo saimano, hinkhe borok sitra abo jorao chwng siniya, sinimiya, karon chini mwkhangno kosol wngwi mano. Jagao chwngno solya bo tongo. Omo hai khe kwbangma borok sitra rok nojor rwi tongo. Hinkhe aboni bagwi bises khai buma bupha tongnai rok bo haino kisa bwsa bwtwi rokno naikining khaiwi, lama lamtwng rogo ongkhorya khaiwi, hor kuthuk rogo borokno ongkhorya khai tonna bagwi ang koijao. Tangwi hinkhe thangnai tal rogono chwng nukha, orchestra ni kiphilwi phaiphuru bihik bwsaino se horo tanwi bwtharna bagwi plus rape khaina bagwi chesta khlai tongo. Hinkhe dui din swkang o haino uko omo hai kheno rape wngwi bwtharjago, omo hai bo uko bolong rogo kwthwi mano, omo hai mangpili rok nugwi tongo. Kajei jotono obono twi, jotono obono sotorko wngwi, abono norok jotono khel narwgwi palaina wngthung, obono nongthani ang koina muchugo. Belai belai kheno hambai, jotono khulumbai kha, bisi kwtal jotono 2022 jotono lamsogo, jotono ani chobani chibai tei khulumung yaphar hambai, khulumbai kha. Nonsense. Tut.